Eh? Eh? Sese marara ase ekiara. Nkauga yarora. Akauga. Eh. Aya sionkia mwana. Eh? Nse giansa. Egento eke giansa. Ocha. Eki ai. Aki ogwete gocha. Eki egontuomera iga. Iga. Eh? Mwankwaga. Eh? Ori mwango nagora. Motebie mwa baba. Egwansa. Mambi mbuya. Igo mambi mbuya. Naki gekogera, nkorora omogaka oria nainwe setani moyo are. Obonuru boria abwate nabio ebiagochucha. Obe! Aye, mama! Ninki omogaka? Naki egwansa! Bono eki nakio ogokurera iga, nabwanya gosira osirire ense iga. Oraigwa. Aya, ebi nebinto bia amakara. Eki nakio bono gwakureire. Naki, ai, ai, ai. Ah, Tata nomete buna enkoro yangosire. Omogaka oyo otware amasikani noigwete? Tomanyeti? Tokwego tokogosa abanto ekenyoro iso. Embosa kwange koigwa. Mocho mochi geke. Omogaka omonene anya obe ng'a na ekanguma okurera iga iga, etabia ene embe, ki? Etabia engoyekana tore.